Nice, nice. Ah, my nigga, let me tell you something, man. I'm trying to walk here and she pull up on me, dude. And she's like, yo, what's up? And I feel like I'm like, can I have your number? I'm gonna just call it you now on WhatsApp. But I was just my phone, but I was just gonna get back to me once I get my phone. Yeah. It should be. Now, speaking of amateur, Now, good. No, oh, speaking of amateur, man, there's a chick who came there and then beboleke imbiza yakho nomneka. Bezoboleka imbiza. So yeah. Fethu ukuthi Imbiza. Yeah, Imbiza yami! Imbiza yami! Yeah, imbiza yakho. Imbiza yami yogogo mkhulu wa-Anto neyona okay lephatha wanika mina zibalekile kimi. Why unika imbiza yami? Gogo. Imbiza yephansela olunde olungo wisapho no. Gogo. Hayi bo imbiza fanele. Imbiza izonyisa kake enye kumele iphuze. Yami ngeke into le mina ngeke iphuzele. Pheka ntoni imbiza leyo thina bifaka. Akusimbize kuphela leyana manje. Nini imbiza yami? Nini imbiza yami? Yazi imbiza yami? Yazi yami imbiza yami? Ayombiza yokuphela. Imbiza imbiza yami yazi yami. Imbiza bo. Yazi imbiza yami. Imbiza etheni lena fandini. Fethu. Imbiza Imbiza. Wenza ntoni imbiza? Faka i-straight cap. Sisikrishkrish kaloku. Yamazi. Imbiza yami yenzeni? Imbiza yami. Hayi hayi hayi. Hayi hayi. Imbiza negogo mkhulu Anto okay le njabe ngifuna imbiza yami. Imbiza. Imbiza yami. Imbiza pot. Fethu tshintshele ntoni imbiza. Ya imbiza ngisho. Imbiza kuphekwa ngayo. Kutheni speeder? Imbiza. Water. Yini imbiza yami? Pot. Ipot fandini. Cooking in the kitchen. Abafuna upheka. Wa, imbiza kimi ngesiZulu, imbiza yami le. Except uyijongile imbiza yakho bikhona nothetha ngayo in fact before uze kuthi ule way sewutshintsha notshintsha. Ndinike lamnene imbiza yakho. Oh uyahlala nabantu man. Manje manje kodwa kodwa. Akho nhlobo. Manika futhi inhloko yami. Hayi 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 hayi. Inhloko yami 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 lapha inhloko yami futhi. Inhloko yami lapha inhloko yami lapha ngifuna uyibone. Khona inhloko yami lapha ngiyibekile. Ah, Fethu sithetha ngengqondo yakho awunani. inhloko ngoma inhloko yami khona lapha. Nothi nyama ka. Yo. Uyahlala nabantu. Fethu inhloko yakho kuwe uthetha ntoni ngoku? Eman medula oblingata. Awunengqondo. Inhloko yami ngithenge brie lapha brie inhloko yami. Ndizobhunga apha. Ndithe ngentloko. Ah, Suhamba ngakutsho mzam ziyahamba. Fethu manwele. Yeah man buda sinhloko ezitheni esithetha ngazo. Xolisa bafethu. Uzosibethela imbiza. Hayi bafethu. And then ufuna usibethela inhloko. Ah, sawukhaba kaloku thina.